knalpot ori CB150R menjadi knalpot Ninja 250. Ya, ini penampakannya. Kenapa kita milih ini? Dari looknya sih kelihatan kekar banget dan lebih besar, cocok buat display di motor kontes. Kita bakal tanya teknisnya nanti apa aja yang dirubah. Bagian ujung knalpotnya ini karena silincer yang berbeda, kemungkinan bakal ditambah pipa yang lebih besar untuk masuk silincernya Ninja 250. Ngemal, proses pengemalan silincer Ninja 250. Ya, jadi memang kita butuh penyambungan plat sekitar 15 cm yang diameternya lebih besar. Memang secara fisik silincer punya Ninja 250 itu lebih besar dan lebih berotot, dan ini orinya. Sebenarnya ini juga WTP, juga karbon, cuma di 2020 gue punya sensasi baru, coba pakai yang lebih kekar. Ini kita bakal lihat nanti gimana displaynya. Jangan lupa subscribe dan like channel YouTube yang ada di sini. Ini channel YouTube ini, di subscribe dan di like, dan jangan lupa di share, karena like subscribe itu gratis, dan dengan share kalian gue bisa lebih cari review tentang motor CB150. Kemalan ya. Kemal dengan pipa 1 in. Pipa 1 in. Menyambungnya yang bakal kita taruh di sini ya, nanti masuk ke sini karena jaraknya jauh. Oke. Dari pengelasan masuk ke proses instalasinya. Setelah menambahkan pipa sekitar 15 cm, bisa keinstal. Ini penampakan knalpot Ninja 250 yang kepasang di CB150R. Ini knalpot lamanya, orinya, dan ini knalpot barunya. Lebih gagal, lebih mengkilat, dan kemungkinan besar